Oh, den hab ich em abgestaubt. Servus und herzlich willkommen zu einer kleinen Folge Rocket League. Hab jetzt e Zeit lang, ja, passt. Hab jetzt e Zeit lang koi Videos mehr gemacht. Also e Woch lang, ich war jetzt krank. Und, ja, jetzt erwischt er die net, damit soll ich rechnen. Ja, stark. Und jetzt schauen wir mal, wie's wird. Hab jetzt e Zeit lang nimmer Rocket League gespielt. Kannt jetzt einmal das neue Update ausprobieren. Wenn ihr's schon kennt, muss ich mal schauen, wie ich Lust hab. Wem spiel ich denn da wieder? Ah, der, glaub ich, der is net schlecht. Ja. Warten wir da, was er macht. Komm, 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 komm. Der is tatsächlich reinegangen. Das gibt's doch net. Hab ich den so schlecht erwischt, das is Wahnsinn. Guter Schuss, ja. Gegen die Fahrtrichtung, koi Chance. Meine Schuld, ja, ja, meine war's auf jeden Fall net. Da haben wir schon wieder meine 10 Punkte. Ja, hol's ma, hol's ma net. Was is bald? Hä? Net schlecht. Jetzt hol ich den noch in die Mitten. Bleib mal weg. Jetzt bring ihn in die Mitten, bring ihn in die Mitten, komm, Bulli. Ah, na. Macht er den Winkel zu, koi Chance. Wow, wow. Schee eingelegt. Fahr net hin. Halt an. Halt. Ich werd jetzt in dem Video auch net so viel Effekte oder so einfügen, weil ich jetzt net grad zur Zeit viel Zeit hab zum Videoschneiden. Werd jetzt, ah, geh. Nein, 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 nein. Werd jetzt halt net viel machen. Bissel umeinander da Musik einfügen oder was. Als ob ich den net erwischt hab. Ja. Jetzt fahr hin, Bulli, fahr hin. Net sei Ernst. Den hätt er sogar noch ich gemacht und ich bin zur Zeit net gut in Form in Rocket League, aber ich sag jetzt einmal nix, mir liegen noch vorn. Ja, und den hat er auch net schlecht gemacht. Bissel mehr konzentrierter, vor dem ich vielleicht beim Aufnehmen. Ah, schauen wir mal. Der kommt in die Mitten. Der kommt, der kommt, der kommt. Jetzt hat er, komm, mach na. Bam, so macht man das. Traumhafte Auflage. Anders kann ich's net sagen. Wie Bande, genau so war's geplant. Der war so eingegangen, als hätt ich den noch erwischt. Nein, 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 knapp. Jetzt fahr hin, Bulli. Hol den. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Zweimal einen Scheiß gemacht, aber irgendwie doch net eingegangen. Ah! Ja, wo is mein Mate? Komm, komm, komm. Ja, brav, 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 brav. Aber das is halt auch, das sind koi Gegner net. Schau dir mal das an. Den erwischt er net, das war mir klar. Dann brauch ich bloß noch abstauben. 3:0, die geben gleich auf. Das weiß ich jetzt schon. Aber die sind halt so schlecht, da kann man schon damit rechnen, was die machen. Das war mir klar, da brauch ich bloß noch reinlunzen und dann is da Ruhe. Bin ich ein bissel vorbeigefahren. Is er net wieder, geht klar drüber. Warum erwisch ich den net? Die möcht er sich selber noch holen? Na mach. Ja, aber net. Oh, den hab ich em abgestaubt. Schönes Tor noch gstohlen. Packt an klassischen Heber aus und ich klau ihm 's Tor. Schon ein richtiger Arschloch-Move, aber na ja, von nix kommt nix. Kann er, braucht er bloß einschießen. Hätt er gleich eingehauen mit voller Wucht, dann war er durch gewesen. Jetzt, der kommt. Oh Mann, falsche Richtung gerückt. Aber der kommt schon noch. Passt auf, passt auf. Mein klassischer Heber war nicht so klassisch und heberhaft. Den hab ich mir noch. Ah! Wollt ich zu viel, da wollt ich zu viel. Der kommt dann. Oh. Na, hat er nicht schlecht gemacht. Schöner Mittelfeldpass. Und geklärt, keine Chance. Das möchtst mit so einem Biesler. Möchtst mich überwinden. Oh, oh, oh. Aber damit überwinden sonst, oder? Glaub ich, hätt ich vielleicht noch gewirkt. Ich weiß jetzt gar nicht. Glaub schon. Ich erwisch jeden Ball. Außer die, die hochkommen. 4:0 ist doch für seit langer Zeit das erste Mal gespielt gar kein so schlechtes Ergebnis. Ja. 10 Sekunden noch. Packen wir noch das fünfte? Na, aber kein schlechtes Ergebnis, wie gesagt, passt, kann man lassen. Jetzt halt lass ihn runter, dann ist er Ruhe. So, das war's mit der heutigen Folge. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, dann lasst einen Daumen nach oben da. Wenn ihr nichts mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Ich sag bis zum nächsten Mal. Haut rein, Servus.